galanterie. Oh, ne les cachez pas, ces yeux purs et charmants. N'avez-vous pas vos cils ? Relevez votre voile. Quand on est riche, il faut montrer ses diamants. Qu'ils soient à votre front comme une double étoile. N'imitez pas les gens qui, sur les meubles chers, mettent avec prudence une housse de toile. À quoi bon amoindrir leur feu vif et si clair ? Madame, laissez-les rayonner à leur aise, ces beaux soleils captifs dans la neige des chairs. Pour l'heureux qui vous a, je conçois qu'il vous plaise de voiler votre sein et sur votre courant de jeter un fichu bien léger qui lui pèse. Ces trésors, des regards ils lui en jouiront, tendre pudiquement leur beauté diaphane. Redoute le grand jour à l'égal d'un affront. Ils sont faits pour un seul, tout autre les profane, qui ne doit pas franchir le seuil mystérieux que la mort souriant jusqu'au matin condamne. Cachez-nous votre épaule et vos seins, c'est au mieux, et nous jalouserons votre amant, sans rancune, ainsi qu'il est permis de jalouser les dieux. Mais aussi vous pouvez, sans imprudence aucune, nous laisser voir ce qui ne se dérobe pas. Vos yeux d'un si bel air sous votre tresse brune. Du paradis trop clos interdit à nos pas, c'est tout ce qui nous vient. Conservez-nous, madame, les astres qu'à sa voûte on voit briller d'en bas. Nous pourrons au moins réchauffer à leur flamme.